Za likir od dunje potrebno je 1 kg zrelih dunja. Dunje ne peremo, nego ih detaljno obrišemo, zato što za spremanje likera koristimo suvu koru dunje. Zatim kora od dunje složimo u staklenu teglu. Tako složene kore prelijemo sa 1 litrom lozove rakije. Teglu zatvorimo i ostavimo na tamnom mestu 45 dana. Nakon 45 dana stajanja skuvamo 350 g šećera i 400 ml vode sa 1 štapićem cimeta. Kuva se 10 minuta. Sa hladnim sirupom se preliva dunja. I potom se dobijeni liker procedi u flašu. U šerpu se sve sjedini. Naš liker je gotov. Uživajte!